Croeso chi yma unwaith eto, a'r dydd mawr yn agosau. Mae'n siŵr erbyn diwedd heddiw bydd yr ysgolion I gyd wedi cael, a'r plant yn edrych ymlaen at yr hyn sydd yn mynd I ddigwydd dydd Sadwrn. Rwy'n dwi am gychwyn heddiw efo cwestiwn. Be ydy'ch profiad chi o golli cyfle? Y cyfle I wneud rhywbeth gwerth chweil. Nos Sul, oedden ni yma wedi trefnu efo tair eglwys arall I gynnal cyfarfod carolau awyr agored ar stryd fawr Bangor. Ond oherwydd y newid awyrgylch gyda'r pandemig, roedd rhaid newid y trefniadau. Dipyn o siom fod y cyfle wedi mynd a nynne wedi bod wrthi'n brysur yn paratoi, ond gyda'r amgylchiadau presennol, oedd hi'n ddeithach yn wir doedd dim dewis gyda ni, ond peidio I gynnal o. Wrth gwrs, yn adolyg yma mae yna rai sy'n gorfod newid I trefniadau. Gweithwyr y gwasanaeth iechyd yn gorfod mynd fewn i'r gwaith I helpu efo'r brechu. Ac wrth i'r rheolau newid dydd San Steffan, bydd y cyfle I fynd I weld gêm y rygbi neu bêl-droed wedi golli. Mae amgylchiadau weithiau'n peri ni golli cyfle I wneud rhywbeth da ni eisiau wneud yn dydyn nhw. Ond dro arall yn esgylistod ni sy'n peri I ni golli'r cyfle. Da ni eisiau i'r cardiau adolyg gyrraedd mewn pryd, ond oherwydd yn diffyg trefnusrwydd neu yn diogi ni'n hunain, da ni wedi colli'r post olaf a mae'r cyfle wedi mynd. Weithiau mae beth mwy difrifol na postio cardiau adolyg. Mae meddygon wedi bod yn sôn yn ystod y dyddiau diwethaf yma am bobl yn cyrraedd yr ysbytai yn sâl iawn efo Covid. A rheini wedi gwrthod y cyfle gawson nhw I gael brechiad. Rwan maen nhw'n crefu am I gael o, ond mae'n rhy hwyr. Peth trist I hwnt ydy colli'r cyfle oedd wedi ei roi iddyn nhw. Rwy'n sôn, da ni wedi bod yn meddwl yn y myfyrdodau yma am addoli. Wrth gwrs, mae yna nifer o gymeriadau'n hanes anadoli cyntaf hwnnw, dda'r efanteisio ar y cyfle I addoli Duw ac addoli'r baban Iesu. Yr angylion uwch brynu Bethlehem, Seryddion o'r Dwyrain, Mair, Zacharias, Simeon ac Anna, da ni darllen amdanyn nhw a'i calonau nhw'n llawn wrth iddyn nhw addoli Duw. Ond roedd yna eraill ddaru golli'r cyfle. Da ni'n cofio wrth gwrs am eiriau Herod wrth y doethion. Ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod I mi mwyn I minnau hefyd fynd a'i addoli. Rwan wrth gwrs da ni'n gwybod nad oedd ganddo fo'r bwriad lleiaf I fynd ac addoli. Ond mi gafodd o gyfle I weld a thalu gwrogaeth I frenin y brenhinoedd. A mi gollodd o'r cyfle. Ond mae yna eraill nad oedden nhw mor filain a Herod, ac eto bydd arnyn nhw golli'r cyfle. Meddyliwch am bobl Bethlehem. Mae'r lle yn enwog wrth gwrs am fod yn fan lle ganwyd y Gwaredwr. Ond mae'r lle hefyd yn enwog am y croeso gwael gafodd Iesu yno, doedd dim lle yn y llety. Rwan nid gwesty oedd hwn, ond ystafell I westeion mewn cartref cyffredin. Oedd hi'n arfer wrth gwrs ar y pryd I fod yn arbennig o groesawgar tuag at eich teulu a go bryn mae ar noson y geni cyrhaeddo Joseph a Mair y lle. Mae'n byr debyg bod nhw wedi cyrraedd yno rhai wythnosau ynghynt a byddai unrhyw berthynas I Joseph, hyd yn oed petai yn berthynas pell, mi byddai fo yn siŵr o fod yn barod o roi llety iddo fo. Dyna oedd yr arfer a'r cwlwm teuluol yn dyn ar y pryd. Ond iddyn nhw gyrraedd mewn da bryd, a bod y cartref lle gawson nhw groeso gyda stafell arbennig ar gyfer gwesteion, fe ythiwyd y teulu bach yma I ben arall y tŷ. I'r man lle bydden nhw'n dod ar anifeiliaid yn y nos I gysgodi. Mi fyddech chi'n tybio y byddai'n ddigon fod babi'n cael ei eni. Bydden nhw eisiau rhoi'r teulu bach yma rhyw breifatrwydd ac urddas. Ond oedd hwn yn fabi arbennig yn doedd. Ond na, oedd na bobl fwy pwysig yn cael mynd I ystafell gwesteion. Oedd nhw yn cael mynd I rwle arall. Wedyn wrth gwrs fe ddoth y bugeiliad a'i stori nhw.
Ac efallai rai misoedd ddiweddarach, mi fyddai'r doethion wedi cyrraedd. Ac yn bod ni'n sôn am ddinas Bethlehem, eto yn y bôn rhyw bentref oedd e. Mae pobl yn amgyffed, falle cynllir â 300 o bobl, dim lot mwy na 600 o bobl fydde'n byw yno. Ac wrth gwrs mewn pentre o'r fath, mae pawb yn gwybod beth sy'n digwydd. Mi fydde pawb yn gwybod yr hanes am y bugeiliad, mi fydde pawb yn gwybod bod y bobl bwysig yma wedi cyrraedd o'r dwyrain ac aros gyda Joseph a Mair, a bydden nhw wedi rhoi y rhoddion drud iddo fo. Bydden nhw wedi siarad, be oedd rhain yn dod, be oedden nhw'n sôn amdano fo, y seren yma a'r proffwydoliaethau, a bydden nhw'n drafod y proffwydoliaethau. Ac eto, does dim sôn bod y brenin a anwyd yno wedi cael fawr o sylw na help. Ac felly mae Bethlehem yn enwog fel y man lle na chafodd Gwaredwr y byd rhyw groeso mawr. Mae'r Nadolig yn gyfle i chi a fi ddod i addoli. Ie, mae Duw wedi dod yn ddyn. Ie, mae'n wir y gallwn ni gofio'r stori. Fydd lot o bobl yn cofio'r stori ac yn adrodd y stori. Ond mae eisiau gwneud mwy. Mae gynnon ni gyfle rwan i ddod at yn Duw ni a'i addoli fo am ei rodd am rhisiadwy bod wedi rhoi i fab a'i fab wedi dod i'r byd yn mwyn ni. Peidiwch colli'r cyfle arbennig yma.